ខ្ញុំកណ្ណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះត្រៃរតន៍ទាំង3ដល់ប្រសាទពុទ្ធពោដោយយុវៈដល់ដើមគឺត្បូងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃអាទិត្យ15កើតខែបុកឬនឹងឆ្នាំថោះត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2555ត្រូវថ្ងៃទី8ខែមករាគ្រិស្តសករាជ2012ដែលជាថ្ងៃឧបោសថសិលប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងមណ្ឌលវិបស្សនាធុរៈព្រំដែនកំសំណរបានរៀបចំនៅកិច្ចការកម្មវិធីនៃថ្ងៃឧបោសថសិលមានការសមាទានមណ្ឌលរន្ទះរហូតរៀបចំនៅផតពេលព្រឹកនឹងថ្ងៃត្រង់រួចរាល់មកក៏បានបំពេញនូវកិច្ចការកុសលមានធម្មសាកច្ឆានៅលីរសិលនេះដើម្បីទ្រទ្រង់នៅព្រះវិន័យក៏ដូចជាកែលម្អនិងផ្ដល់នៅចំណីនៃអបោសតកាលហើយបន្តទៅទៀតនោះគឺយើងមានកម្មវិធីពេលល្ងាចគឺការនឹងស្ដាប់នៃព្រះធម៌សិក្សាព្រះធម៌តទៅទៀតដោយកុសលអានិសង្ឃដែលបានរៀបចំកន្លងមកនេះរួចរាល់មកជាង10ឆ្នាំហើយមកដល់ថ្ងៃនេះគឺយើងបន្តនៅកិច្ចការកម្មវិធីនេះតទៅទៀតហើយក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរក៏ជាថ្ងៃមួយដែលនឹងបើកដោយសម្ម្ដងតែសូមរតនាដល់សកទេវរាជទេវតាទេវបុត្រទាំងអស់គ្រប់ទិសទីឋានចក្រវាលដែលជុំវិញទាំងអស់នាថ្ងៃបោសសិសិលនេះនៅទីមណ្ឌលនេះមានបើកនៅកម្មវិធីធម្មសាកឆាដូច្នេះសូមគ្រប់អង្គយើងមកដើម្បីអនុមោទនានៅព្រះធម៌របស់ព្រះតមានពភាជាមង្គលដល់ឧត្តមហើយក៏សូមប្រកាសបើកនៅសាកឆាធម៌ដល់កិរិយានមស្ការនិងបបបត្តិដំបូងនេះក៏សូមកំចាត់បងនៅឧបទ្រពឧបសគ្គគ្រោះតណៈទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានឡើងហើយក្តីមិនទាន់កើតក្តីកជោលឲ្យវិនិច្ឆ័យបាត់ទៅសូមសិរីសុស្ដីមង្គលគ្រប់ប្រការចម្រើនដល់អង្គសាកឆាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ការគ្រប់វេលាតរៀងទៅកម្មវិធីនៃការបើកសាកឆាធម៌សូមប្រកាសបើកនៅពេលនេះហើយក៏ជាកិច្ចបន្តនេះក៏សូមទៅកិច្ចរៀបជូនថានៅក្នុងកម្មវិធីចូលរួមមានព្រះសង្ឃ3ព្រះអង្គជាសាមណេរព្រមទាំងខ្ញុំករណានិងលោកយាយដែលជាឧបាសិកាចំនួន10រូបដើម្បីចូលរួមក្នុងឱកាសនេះផងដែរដោយតែជាគភាពនៃធម្មទានក៏សូមបានសម្រេចនិស័យជាព្រះអរិយបុគ្គលនាអនាគតគ្រប់គ្រប់ផងគ្រប់គ្នាទាំងអង្គអនុមោទនីនៅក្នុងនេះក៏សូមលើកនៅប្រធានបទដែលសេសសល់ពីឧបោសថសិលកន្លងមកដែលលោកយាយតែគេបានលើកជាសំណួរមកនៅក្នុងប្រធានបទនោះគឺស្ដីអំពីត្រៃលក្ខធម៌3និងលោកធម៌8តែនៅក្នុងការកំណត់មកនោះគឺបានលើកនៅត្រៃលក្ខធម៌3និង3និងវិញ្ញាណហើយតែថ្ងៃនេះក៏សូមលើកអំពីលោកធម៌8ព្រមទាំងសុបិន16របស់ប្របាទសេនតិកោសលដែលបានលើកនៅសុបិនទី1យកមកសម្ដែងរួចហើយនឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំបកស្រាយខ្ញុំបាទសូមលើកយកនៅលោកធម៌8ដើម្បីមកប្រគេនជូននៅអង្គសាកឆានេះដើម្បីចូលរួមវិញ្ញាណអំពីលោកធម៌8លោកធម៌8គឺមានសេចក្តីដូចម្តេចដែរនឹងទៅទៅណានឹងមានសេចក្តីដូចម្តេចហើយក៏សូមវិញ្ញាណនៅសេចក្តីនីមួយនីមួយនឹងឲ្យបានពិសដាទូលំទូលាយងាយនឹងស្ដាប់បានតែដោយសេចក្តីនេះខ្ញុំកាណាសូមរដ្ឋនីនិមន្តប្រសង់ដើម្បីរួមនៅក្នុងការវេញែកអំពីលោកធម៌8ហើយពីនោះទៅសំអញ្ជើញយាយយាយដែលបន្តពីនេះតទៅទៀតនឹងសូមនិមន្តតាមការគួរលោកធម៌8ខ្លីក្តីវែងក្តីសូមនិមន្តតែចឹងជាកិច្ចបន្តអំពីគ្រូបានដាក់វិធានបទនៃការ
ลกทวารแตงผมใบจึงขยมกระดานาสมมาสกายปวดพระพุทธรัตนมวยนังประธรรมรัตนมวยนังประสังกรัตนมวยนังสมมาสกายจึงปุกกระดานจักรพระอานังสมจำรานโพดาลครูนังลุยใหญ่สมโนอัมปีโลกทวารแตงผมใบเวทาโลกะนังบานสกายธาวิเนียทวารกะลังให้วิเนียตะเวงเมียนผมใบยางទី1វាមានលៀបគ្មានលៀបមានយោគ្មានយោសរសើរនន្ទាសឹកតុកធွာតាម8នេះលោកឲ្យឈ្មោះថាលោកធွာតាមលោកធွာគឺជាធွာដែលគ្របសង្កត់សត្វស្វលោកឲ្យត្រាំនៅក្នុងលោកធွာតាម8នេះកាលណាសត្វលោកគ្របសង្កត់នៅក្នុងត្រាំនៅក្នុងលោកធွာតាម8នេះហើយគឺសត្វលោកតែងតែដល់នៅសក្តិវិនាដូចជារឿងទេវតនដែរគ្រប់សង្កត់ដោយលោកធម៌តែ8ត្រកូលសង្កត់មានចិត្តចង់សម្លាប់ប្រកបព្រោះតែការចាប់បានលៀបនឹងចឹងខ្ញុំករណាធម៌ភាពមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះក៏សូមឲ្យករណាម្ចាស់ជួយបកស្រាយលើកលើបញ្ហានៃសំណួរដែលបានលើកមកអំពីថ្ងៃបងសាលមុនហើយក៏បានចូលរួមពីបកអណាប្រសាងនិងចំណុចខ្លះខ្លះអំពីលោកធម៌8សំណួរដែលសេះសល់របស់លោកយាយឧបាសិកាឡាច់លូននិងឧបាសិកាស្រីស្រីស្រីដែលសួរអំពីបោសុទ្ធសិលកន្លងទៅមនុស្សហើយក៏នឹងបន្តមកដល់ថ្ងៃនេះទៀតខ្ញុំកណាសមឱកាសចូលរួមដើម្បីជាធម្មទានដែលមានសេចក្តីខ្លះខ្លះដូចតទៅនេះលោកធម៌8តាមសេចក្តីនៃបករណាប្រសាងបានបំភ្លឺអំបញ្ញមិញថាលោកធម៌8គឺធម៌ដែលវិន័យនឹងលោកៈប្រែថាវិន័យបូកជាមួយនឹងធម៌ទៀតគឺចង់និយាយថាធម្មជាតិកើតហើយនឹងត្រូវវិន័យទៅវិញតើវិន័យយ៉ាងម៉េចទៅលោកធម៌នឹងពាក្យថាលោកប្រមាទនេះគឺជាសេចក្តីវិន័យរបស់សង្ខារធម៌អញ្ចឹងយើងមើលថាតើស្អីជាសង្ខារធម៌ស្អីដែលជាលោកអ្វីដែលកើតឡើងគឺជាគ្រឿងកើតឡើងនៃលោកចែកចេញជាពីរលោកមានវិញ្ញាណនិងលោកអត់វិញ្ញាណលោកមានវិញ្ញាណយើងនិយាយអំពីការតតែងឡើងអំពីលោកខាងក្រៅលោកខាងក្រៅនឹងវាមានអាកាសលោកជាដើមឃើញទេអាកាសលោកជាដើមអាកាសលោកនឹងគឺលោកដែលកើតឡើងក្រោយអំពីកាប់ដែលជាដំបងគេហៅថាផតកាប់មុននឹងកើតឡើងនឹងគឺអាកាសលោកនឹងចាប់កើតឡើងដំបងក្រោយពីឆេះកាប់នឹងអស់ជាច្រើនកាប់ច្រើនកាលនៃឆ្នាំទៅកាប់ដុះដំបងមកគឺមានភាពងងឹតងងឹតហើយក៏ដល់នៅការធ្លាក់នៅក្របភ្លៀងនឹងឯងហើយអត់មានទេសំទោសកន្លែងហ្នឹងគឺតាមអាកាសលោកហ្នឹងលោកដែលកើតឡើងសិនទេណានឹងកើតឡើងដំបងហ្នឹងគឺលំហទទេនឹងឋានទេវតាក៏អត់មានឋានមនុស្សក៏អត់មានពួកប្រែតនរកអីទេរិឆាននឹងក៏អត់មានដែរប្រុសឆេះកាប់ឆេះកាលអស់ហើយអត់មានសេះមានសល់ទេកាលនោះហើយនៅសល់ពពួកឋានព្រំជន់ខ្ពស់ខ្ពស់នឹងទេដែលនៅនោះហើយក៏សង្ខារលោកដែលតតែងឡើងទៅតាមហេតុបច្ច័យនឹងក៏ដល់នៅការកើតឡើងនៅមេឃខ្មៅងងឹតអាប់អួរទៅធ្លាក់នៅក្របភ្លៀងទឹកភ្លៀងយើងនឹងតាំងពីមុនដំបូងសើមនឹងដូចជាទឹកសន្សើមរហូតទៅដល់មានដំណក់ក្របភ្លៀងតូចតូចប៉ុនដើមធូបប៉ុននឹងប៉ុនដើមឈើតូចល្មមខ្លះទៅរហូតទៅដល់ប៉ុនដើមថ្នោតនោះក្របដំណក់ទឹកភ្លៀង
liền nâng thế lẽ mọc tâu chưa bởi trăm riêng rõ ngay khai tận ọt tâu có sang khá đạp thô nâng bởi chất đạp bụt bà đông tâu prai bụt tận nâng cơ tâu chỉ tận môi chùm này nâng khắc khắc tôn tôn rừng rừng khắc khắc nâng tâu tại chia đầm bốn cư cầm no đô chia đình kì hào thật tức để miền bộ phụ hơn á, tức đôi bộ phụ nâng nâng đôi tức bộ phụ khai tức là chân tàu miền bộ phụ so so nâng tàu du du tàu có đoan nó cả khá lang chì rì tàu này dễ ông pi prum này cả là nâng người mến sang khá là lúc nâng prum này chọc một lên nâu lơ tây đây để chì rì tôn tôn nâng có sập bay rì rì khi này chỉ phụ chỉ cầm tàu cầm khá tàu có rẻ xa nâu cách này chiên ban tầng tàu sân lò bò để sắt tàu và tàu than bình bàn prum khla tiền tàu có plơn plơn nấu khăn nong cá thuê hai bà má tàu có tre trà an nâng tì tật tì đầy đè tầm cá mây nâng tàu có plu là bong mờ nấu đầy nâng tàu chết phai chết ấy tàu có đặt chiên đặt sân nâng tàu họ lên rồi tàu có nấu cầm nát nâng tàu to khné rồi hốt mà toàn khné bắt chấm bàn sang khá là lục nâng cứ tạ tài đang nấu Kasalong hàng cào nứng thôi ao cào nó cứ sạt tội thông sen sen ở toàn miền ca đại tì nâng nấu con non nấu cỏ miền ca cạn làng nấu thiệt tật hơi miền thiệt cho thô khnì nâng đây nâng đó là du du tàu ban chia ca co cạn làng miền chìm nôm miền chìm đam chờ nâng tật nâng thô đây đây nâng thô cho nhân tư nâng ai nâng đây tật nâng tro tro đầy chào tro tật tiền nâng rọp rồi rọp bòn vô tro khnề nâng bàn to tàu đôi thiệt để kỳ đầm ruột khnề chẳng nâng sang kha là lúc hàng cao hai câu vị thất nâu khăn nông thiệp mùi mân nâu đọt đài là tì vị tay anh bị nia tàu vị nia tàu tam hai tam bà cháy rồi bọc vía đài là tạ tay lang hai bị nia tàu tạ tay lang bị nia tàu ri ai sang kha ra thô sang kha ra lôp đại ca hai cơ trâu bình điên ni cư miên mà nụ tầng lai rư cọ prum đại ban ca đòi ca đạch chiên nâng mô con nông cầm na chia prum dù dù tư prum đại lọt miên và nâng đà prum nâng đầm bông cứ ắt miên phết sậy phết bảo tê đà sạch cái đây bảo mát biểu vị nia tâu vị nia cha côn nô thô vị nia cha sạch cái đây là o nâng tớ có đo nơ ca prai nô phết chỉ sậy phết chỉ bảo màu nâng cắt sạch cái đây nâng đôi chân ấy ca sờ sa ca nịnh tiên nâng cứ miên là hô tre tra à nâng chân nô khăn nông đô cơ thô để cắt lang ông pi bị phục nơi mà nu hai ban cắt nô bị mà cắt nâu cầm nát rồi bóp sắt tôi sắt thông cục bạc cục giang miền lùm miền lùm miền tình son cô bây đùm rây xe hay nâng miền cắt hồ hai rồi hột mà toàn khá nè bạch cho bắn nâng cứ bay cầm nát chứ mà nụ nâng mà nụ mà nè bay tàu chứ bụi bay tàu chứ sạp xên xên khá nè nâng bông lai bụi mà nụ nâng về mình men chứ bụi ấy chá này ná ọt miền xa hay chá ràng tì dù dù tàu bị bay cầm nát bay bạch nhà tàu bay khơi biểu bình nê cha nó phép bật đồng bồn đấy nâng khao lô cơ thô ai bà phốp đà măng khai nê tăng phi đồng bồn nâng miên rút cơ chết đôi chí sâu tương lai thôi nhờ chết ấy đê miên crop miên play nâng đọc anh cát anh mọc dương tộc bay si bay à srai nâng thế đó là dù dù tàu sẽ cái đây lô bồn tàu về bình nê bạc tàu lô bê tàu về bình nê crop sâu để đông lang pi sầm mai đam này phật đặc cảm nu chín trăm mà nu tớ đó bay vô một bột bọ xì tớ miên chiết chẳng ngắn nhá bọ để phô phai miên cẩm lang miên trăm bạch đã sạch cô sạch trụ sạch tray rư co sạch cỏ ấy bà tuột mỗi bài bán ở tê còn để crop bằng co tớ đó mình tăng chậm ăn đó bột vô màu hơi bọ hộp miên cẩm lang rằng ấy miên ruột miên kia miên rễ ruồi tê đó tớ hơi tớ mà nu bị lốp lốn tê tơ miên xịt cái đây phẩm mát tràn chân tớ nôm khnề tục bột màu bột toàn là sâu đọc lên toàn mà nu bị cà cà chừng cà chở ô như thế cà chừng cà chở ô nâng tâu
bột xì mà pel chill chill nâng tàu sai tờ tiết chẳng bột ngày nâng tục xì ngày sai nẹ môi tiền nực hơi đàn ấy cái bột tục ngày sai ảnh bột đại tục xì bay thằng ngày lên nâng ạc lạ tàu bột tàu pram bộ môi thằng ngày dư dư crop sâu đây chỉnh châm dương tam cao bị lên chỉnh châm bàn viên mình khóc ấy nâng sọc thằng ngày nâng trây sạch miên tam băng bùa tử lê xa cô tầng lai sẽ đây lốp lôn rồi bó dương cực nê với khăn bê tớ lốp cực thô bị cho anh đó trây tôi mình toàn bàn thông bần màn phong sạp tích sạp tí vì nê hoàn tà rai tầng ọ chú cơ đàn cô cực bay ca bì đùm bông sát prây sát ấy miên pinh tắc pinh còn lại anh chá xem đó là lốp lôn miên tiên tớ lốp cực thô với sừng khóa tớ tớ dục đâm bay chá đâm bay chí nê hát đai mùi mùi đâm bay cực cung bầm pinh nâu sẽ đầy lốp rồi bọc luôn tớ bình nê vì nê kháng kào đó vì nê kháng kào với vì nê kháng khăn ông đài thế nê đó là dù dù tao chia stung sâu nê tao chỉ stung sâu sâu tăng bị đau chỉnh châm mà nụ cao phía sầm mây đám ăn miên châm bài tật tao thua tao ấy thế đọc luôn ai thế đó là dù dù tớ dương bay cầm đất dương miền tiền tao tao chỉ bột tao chỉ thua tịch tí đó là vì ọc bùi sâu nâng tớ nôm khá nét chỉnh châm bùi dù mà stung sầm mây đám nâng đây thì cái chân này đây thì lý sầm mây đám ọt miền là nam môi bọc bọc cuốn prum đây nê prum đây nụ ọt tê cái chân stung người na có stung tâu đọi na đọi tâu khá miền là na bạc can tê ôi ta sầm quà thà cả là anh nụ khá nhầm thư họ nẹ nụ kê chả lâm tâu kê tâu chê rốt kê tâu cắt tâng tâu có ọt miền tha tê ngay khói nè đi tâu có ôi tổ binh tâu kê ọt miền tốt tên khi nè tê đây thì lý thơ bỏ man stung nè na stung tâu đó tê dù dù tâu sẽ đây lộp luôn bởi khlang phê tâu bụ na đây miền cầm lăng khlang tâu tâu kiếp xin cót khi nếp xem tâu cao chỉ rương rào tâu về tâu chỉ rương tâu chỉ rương ấy tâu chỉ rương rào khôn nông sọc phùm khôn nông sẵn cung rồi bọc mà nụ xa mai đam này phọt đại cạp nâng tâu về tâu chia nẹ nâu trăng bọn man khôn nông xa mai đam nâng nôm khôn nếp bởi chung rôn nẹ đại cực rôn tâu nâng hào tha xa mát tỷ riêng xa mát tỷ vuông nâng ai bởi bồ đi sát dương cao đại cao sát đạch đam phọt đại cạp nâng bởi bồ đoàn dương nâng ai đại nâu bồ đi sát nâng cực rôn đọc xa rai đầy thí lý bán bọc bằng côn nè nè ai anh prum trâm nè nè nụ prum trâm nụ tâu công bằng biên công ấy bên này chạy khá nè à rương rương chắc mạp và rương tùm loa và rương ấy nâng bởi chanh mau bi tùm loa nâng ẩm bi à cỏ rõ bọc mà nụ nâng miên sẽ cái đây lộp lôn nô khăn ông lô cơ thô bằng bầy nâng vừa khăn khá ná mình mên trâm tay xa mai nụ tế xa mai nì có khăn đai chân nô khăn ông lô cơ thô bằng bầy đại bà xa mạ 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 phát đặc cam đam phát đặc cam hàng đam năng hai dân chui sầm lăng mơ ba chục ban năng to tập tiếp chấm po tập tập tiếp lấy này lô hàng cao năng lô hàng khnồng lô hàng cao phục thèn đan đầy nhịp ca bảy bậc xa là ta vô prai pruol ở hai vinh đi ở hai cát lang hai cát trâu vinh đi vinh họ môi tiên mà nụ chương năng co vinh đi đài khơi vinh đi đấy năng sắt là lô cơ thô đại đâu đại cát lang phải chạm lô khai luộc cả miên sau có phep là o tâu chỉ sau có phep mình là o, sao mai đam phật đặc cam mình luộc miên chấm ngư tập pi ấy tiền, chấm ngư bắt chừng tôi chấm ngư bắt chừng thông ấy, pe chư buộc pe lấy bắt chừng tôi bắt chừng thông tập bản năng thế bật dạng khăng nát còn tại prai rồi đâu, chờ đôi chờ rồi đâu ấy rồi đâu và xa nữa rồi đâu và xa nâng tâu hay prai tâu cầm hà rồi đâu chờ thì lẽ thì chẹt màu nước đặt sai thì tối bát ấy, hay kia mình tăng cao chờ khi mình tăng lệp năm phong ọt tê hay rốt xem trên tiết ọt miền đi miền là ca khuyên bay miền tại ca chư bọt chương tôi bọt chương thông và năng tê đòi mau dương ở lâu ní vì bị nê mặt đó đòi xa vậy đòi xa lô cơ thua đòi đài nữa cái hào chọn bàn tê hù hai tê bị thư ơi vì thư ơi tê này lô khẳng cao để sọc thương ái cái hào phía xa bà chở bán cái hào tha bà rì than bà rì than nên thế nữa, nè, bà đại than nâng cứ chia cách môi đại khôn lục sập ngày nâng cứ cái trăng thế,